Yo. Hei. Kawan bang, anu, ha. Ndak bosan-bosannyo kami sampaikan kapado seluruh kaum muslimin dan kaum muslimat, bapak-bapak, ibu-ibu, masyarakat Nagari Paninggahan yang akan melaksanakan salat Hari Raya Idul Fitri di Masajik Raya, kami harapkan untuk basugiro menuju Masajik Raya. Karano ari lah manunjukkan jam 7.30. Insya Allah, sebagaimano biaso, awak jam 8 lah mulai salat Idul Fitri. Jadi, kapado dunsanak-dunsanak kami nan masih barado di rumah, nan masih dalam parjalanan, capek sajo awak untuk manuju Masajik Raya. Ko alun ambo mamintak impak, mintak wakaf, sadakah lai. Ko lah batubi-tubi ah. Yo, ado nan manitip ka rumah, ado nan lansuang ka masajik. Lalu kapado ibu-ibu kami yang ado awak di pintu di sabalah ka utara, apo ko awak isi ka sabalah salatan ko dulu, sabalah salatan ko masih lapang. Kambuik, kambuik, aman. Kambuik, aman. Batanang awak. Plastik awak ado cako warna. Yo. Kapado ibu-ibu kami nan alah malatakan sajadah, subuah ga atau jak mulai ka lamari, capeklah awak ka masajik. Beko dikaduduakan sajadah awak beko di kawan. Ado jo lai, awak talatak di mungko, sajadah di mungko, awak jauah di rumah baru. Yo, barakallah. Ikolah untuk urang tuo terdahulu. Untuk apak, untuk amak dari beliau, Kak Puk. Ko alun. Yang masih barado awak di rumah, capeklah. Sambia awak manunggu kawan-kawan, awak takbiran dulu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar, walillahil hamd. Karano wakatu awak kiro-kiro 25 minik lai. Oh, sakaruah simin untuk urang tuo-tuo. Baliak pitih untuk sadakah bali kambuik. Oh, untuk sadakah pambali kambuik kah? Ah? Oh. Agiah bilang, tukar-tukar. Untuk apak, bapak jo induak baliau dari KID. Ko, ko. Eh, ndak, nyo lain lo, ah. Ndak pacik lalu. Beko masuak, Lek. Tu masuak beko, Lek. Alai. Tahlilan dari Nurbaya dan Nurcaya. Ayo. Oh, kalau ado, kan masuak elek deh. Ndak kan diagiah pitih 50, kalua 100. Masuak 100, kalua 50. Nyo masuak ajo beko, Lek, nah. Awak ndak ka lamo-lamo mancari dana lah. Yo, nyo nan dari hamba Allah, dari Ni Rosni. Iko dari kakak dari Uni mo. Dari keluarga si Ade, Mak Padik. Ko nyo leo. Iko, ko gak gadang saketek apo iko ngah. Untuk urang gaek-gaek. Ko yo. Dari Cik Adi. Untuk Apak Mande. Jadi acik-acik ambo anduak gai. Inyik-inyik awak. Urang gaek-gaek awak. Nan alah maninggakan mungkin sawah gak limo piriak atau batang karambia gai. Iko sadakah dari Ibu Tin, kapado untuk apak, amak, anduang, angku, cucu dan lain sebagainyo. Ko, yo. Yo, jako dari hamba Allah lo. Dari rombongan atau Kak Mawar, Cik Mawar dari Balai, beliau manitip untuk urang tuo-tuo. Iko lai lo gadang iko ngah. Mau buka lah ko cilua. Ambo kalau nan gadang-gadang ko capek mau buka ngah. Yo. Onde banyak kiruih. Yo, dari Haji Samsinar 1 juta. Yo, alah, alah, dari Haji Samsinar 1 juta, dari Muaro Bungo. Lalu ko dari hamba Allah. Pito Kayo almarhum. Iko ko maitong ko ado kiro pitih 1 juta, 1 juta 100 ngah. Iyo, iyo, bukan apolah, baik beko, masuaklah. Yo, dari almarhum Haji Samsinar. Lah, cik, duo, tigo, lapan. 1.400.000, 1.500.000. Ko 5 juta ko mungkin, ah. Lah, alhamdulillah, dari Haji Pendi ko, Haji Pendi. Yo. Mudah-mudahan diberkati oleh Allah. Ko nan 5 juta. Masuak lo ko, Ri. Yo. Masuak amplop ko, ah. Yo. Ko masuaklah ka dalam, ko lah. Yo. Iko. Yo, dari Haji Samsinar 1 juta lah. Alhamdulillah, masuak amplop. Ko dari hamba Allah, Tetoh dan keluarga seluruh. Yo. Jadi, ma nan alah baimpak, ko, ko, ko. Lah, awak ndak ka lamo-lamo lah. Yo. Jadi kami atur jo, ko. Jadi 10 minik, tu, masuak, tu bagi-bagi sajo. Bagi cik surang, tu nyo batambah banyak, baseserak aso cik. Yo, beko baisi nyo gak 10 juta, gak surang lah, nah. Tu. Lah. Baiklah, Bapak, Ibu-ibu yang berbahagia, kewajiban dari pengurus untuk menyampaikan laporan keuangan sacaro global dan program-program yang sedang dan akan kita laksanakan. Baiklah, ambo ulang dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin dan kaum muslimat, jamaah salat Id Hari Raya Idul Fitri 1445 Hijriah di Masajik Raya Nagari Paninggahan, perlu kami laporkan masalah keuangan secaro global dan sebelumnyo program-program kerja yang telah kami laksanakan, baik yang berbentuk fisik maupun non fisik. Ha, basambia awak maapokan, ha, manarimo infak sadakah, yang gadangnyo ciek-ciek, kami telah melaksanakan rapat kerja setelah Hari Rayo Idul Adha kalamari, bertepatan 20 Mei tahun 2024, eh, 23. Jadi, di antaronyo yang berbentuk fisik, yaitu melanjutkan pembangunan Taman Masajik Raya. Alhamdulillah, itu boleh dikatokan setelah 100% alah punyo taman awak. Baik yang barado di dalam lingkungan Masajik Raya, makasuiknyo di dalam paga, maupun yang di lua paga. Alhamdulillah, itu alah bawarna-warni masajik awak kini. Yang kaduo, yaitu renovasi barek tampek pamandian atau kulah pamandian awak saisuak di sampiang masajik. Itu lah direnovasi, lah direhab barek. Alhamdulillah, itu lah salasai. Kecuali nan tingga kok paralu wak cat lai nyo nah. Itu lai ndak terlalu barek bana. Lalu nan katigo yang alun atau akan dilaksanakan rancana kapatang ko manjalang atau di dalam bulan Ramadan, yaitu merenovasi tampek WC awak yang lamo. Jadi, di sinan rencana beko akan direnovasi, sebahagian kito jadikan tampek bauduak di lua sebagai tambahan, dan beko WC-nyo akan kito kurangi, kalau ndak bisa kito tambah. Nah, jadi itu insya Allah setelah hari rayo itu akan dilanjutkan dengan renovasi. Ya, kito akan mambuek tampek bauduak tambahan. Hanyo karano baa? Karano di wakatu solat sahari-hari, mungkin lai cukuik di awak. Aman di awak, ado yang di dalam masajik dan ado yang di muko surau gadang. Itu masih aman. Cuman kalau lah ado hari-hari besar, kok untuk, itu awak akan kekurangan aia dan tampek bauduak dan WC. Jadi, itu akan diperbaiki. Lalu, awak ndak ka maninggakan sejarah yang alun juo, yang mudah-mudahan dalam kepengurusan kami, iko tonggak macu kito akan kito tagakkan baliak sebagai bukti sejarah. Iyo, jaso-jaso urang tuo-tuo awak nan alah mambangun masajik untuk di Nagari Paninggahan. Jadi, mudah-mudahan nanti bisa terlaksana. Lalu yang berkaitan dengan non fisik, itu kegiatan-kegiatan keagamaan, baik itu berbentuk ceramah-ceramah yang rutin maupun yang berbentuk hari besar Islam. Itu yang bisa kami laksanakan. Lalu berkaitan dengan laporan keuangan sampai hari kini, yang pertamo berkaitan dengan anak yatim. Salamo Satahun mulai dari puaso tahun dulu sampai tahun kini, itu infak anak yatim batakumpua 16.292.000. 16.292.000. Lalu diserahkan untuk anak yatim sabanyak lebih kurang 70 kepala, itu 14 juta, 14 juta. Jadi, ado lo masuk setelah kami serahkan, jadi termasuk sumbangan donasi untuk takjil, itu lebih kurang 1 juta, 2 juta. Ya. Jadi, sampai saat kini, basiso jo lah kas anak yatim awak. Jadi, mudah-mudahan nanti kami punyo program lain, yaitu pembinaan pendidikan untuk anak yatim. Insya Allah, nanti akan kami musyawarahkan. Sisa kas anak yatim awak sampai kini, setelah diserahkan sebahagian besar, yaitu sabanyak 3.467.000. Jadi basiso kas anak yatim awak sabanyak 3.467.000. Itu yang pertamo. Lalu, salamo Ramadan kami sisihkan pulo pembukuannyo. Infak, sadakah, zakat, dan lain sabagainyo salamo bulan Ramadan, itu takumpua di awak 12.571.000. 12.571.000. Pengeluaran di salamo bulan Ramadan, yaitu untuk penceramah Ramadan, penceramah subuh, dan imam salat tarawih, berjumlah 4.712.000. 4.712.000. Jadi, sisa dari bulan Ramadan sabanyak 7.859.000. 7.859.000. Yang katigo, infak, sadakah, zakat salamo satahun. Satahun parjalanan dari pangurus yang baru sampai tanggal 9 bulan 4 tahun 2024, yaitu kas masajik, barjumlah 11.713.000. 11.713.000. Jadi, kas masajik ditambah dengan sisa bulan Ramadan, 11.713.000 ditambah 7.859.000, berjumlah 19.572.000. Ma TA ka TA, ado nampak TA? Bendahara awak, tolong tunjuk tangan. TA, sisa kas awak 19.572.000. Iyo, lah, tu bendahara awak, TA, Aida Kasim. Lah, pitih tunai ado di baliau sabanyak lebih kurang 19 juta. Kalau di rekening itu sudah kami ambiak. Lah, 10 minik lai, ciek-ciek. Lah, 10 minik lai nyo. Awak ndak ado yang masih barado di lua, kami harapkan untuk bisa memasuki masajik. Anak-anak kami yang di ateh, tolong atur. Taruih ka ateh nak. Iko masih ado ko, lai ado urang lai ka? Lai. Yo basampik-sampik badan awak, balapang-lapang ati awak. Yo. Tolong nak, oi, anak bujang. Anak bujang nan ado di sinan, yang di tapi apo ko, tolong kuari nak, kuari, kuari lapang ko. Tagak, tolong tagak sinan nak. Oi, yang di tapi ya ko ga, di tapi gordeng. Yang tapi gordeng ko kuari lah, kuari, kuari awak lapang siko. Ya, ya, jan tagaduah lo, jan tagaduah lo, dunsanak awak lewat, awak lapang kuari ah. Ah, tu ah. Yo, jadi tu, lalu kalau ado nan tasasak di awak, itu lapik di lua kami kambangkan, lalu nan di ateh maju se ka muko nak, maju ka muko bisa kawan. Tu, tu, ko. Onde, alhamdulillah, walaupun awak sudah moneter, namun pitih ayo apo je ngah. Jadi mudah-mudahan barakah sadoi nan apak-apak, nan ibu-ibu agih ka masajik ibu-ibu, baik langsung maupun tak langsung. Jadi bisa pulo kami bergerak. Yo, bergerak untuk hal-hal baik fisik maupun non fisik. Baiklah ibu-ibu, memanglah talontarkan di kami di wakatu bulan Ramadan, khusus anak yatim. Mungkin kami akan mambuek pola baru, yaitu pembinaan pendidikan untuk anak yatim. Jadi kalau nyo sekolah di SD, bisa, yo, bisa kami bantu biaya pendidikannyo, ndak pitih tunai beko kami agih lai lah. Jadi untuk biaya pendidikan, mungkin nyo sekolah di SMP, inyo sekolah di SMA, inyo sekolah di SDIT, inyo sekolah di sanawiyah. Kami khususkan nanti, insya Allah, yo jamaah nan aktif. Nan aktif, umpamo punyo cucunyo, punyo anaknyo. Suaminyo ndak ado lai lah. Anak ado batigo, barampek, malapor sajo ka pangurus. Masukkan datanyo. Sia namo apak ai, sia namo mande, bara urang anak ai, dima sekolah ai. Insya Allah nanti akan kami bantu biaya pendidikan mereka. Yo, kami insya Allah nanti ndak biaya tunai 200 ribu lai lah. Mudah-mudahan lebih besarnyo lai. Jadi itu insya Allah. Kok lupo kami tolong ingekan. Yo, kito buek pola baru lai. Awak ndak per tahun, ndak per bulan awak lai lah, ndak tunai awak lai lah. Awak lansuang kapado pendidikan anak. Lah, jadi apak-apak, ibu-ibu yang berbahagia, ambo minta wakatu 2 minik lai nyo. Awak lansuang salat yang akan menjadi khatib, menjadi imam dan khatib kito pado hari kini, beliau Armen Gani, Ustaz Armen Gani, S.Ag., M.H. Dan ambo yang tak izin, ada nak? Oh, dari keluarga Datuk Tampalawan. Alhamdulillah, barakallahu fima a'taitum. Arti dia cecek, barakallahu fima a'taitum. Semoga Allah memberkahi, memberkahi yang alah diagian. Lah. Jadi yang akan menjadi imam dan khatib awak, yaitu Ustaz Armen Gani. Pak Imam. Beliau nan nanti yang akan mamandu awak, lah, tata cara pelaksanaan salat. Beliau yang akan mamandu. Jadi, dari kami pengurus, sebelum ambo menyudahi, ado nan talupo mengucapkan selamat Hari Rayo Idul Fitri kapado seluruh kaum muslimin dan kaum muslimat. Lalu, awak ndak terluput dari salah, khilaf dan khilafat. Jadi, meskipun awak ndak berjabatan tangan, kami atas namo pengurus Masajik Raya mohon maaf lahir dan batin kapado seluruh masyarakat Nagari Paninggahan. Ha, bakarite ai. Yo, padiah so karuak ni sinan. Beko nyo ka baisi jo saparampek lai ana. Yo, kalau ado beko takana-kana lah pulang beko, agian jo lah. Yo. Ustaz Armen. Ayo, ayo, nan di ambo nak lo lai. Itu kato mak deh. Iyo, ambo manyabuik isonyo. Ako deh ambo sakawik. Tu ado yo lai. Bacaliak lo. Iyo, jan basorak so nan pandai bade. Iyo. Alah, jan basorak so nan pandai. Ako tambah ako. 5.342.250 rupiah. Ha, lah. Lah, kapado Ustaz Armen Gani, kami persilakan untuk memandu awak pelaksanaan solat Hari Raya Idul Fitri. Kami dari pengurus masajik mohon maaf lahir dan batin. Ya, sesuai dengan jadwal awak jam 8 salat. Ha, jadi di hari raya Idul Fitri dan Idul Adha seperti itu juo. Jadi, latakan jo lah, beko, ayo. Ya. Banyak maaf, billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tolong. Tolong. Sini kau. Ah, cut. Paham, Pak Cina?